Putain! Ur paotr kreiz ur park. Hey! Kollet Kollet ma hent, kollet a... Dibaoe teir eurvezh on o treiñ er c'hoad, ne gavan ket mui an hent. Kollet on. 'Benn ar fin, dihunet on e-kreiz ar c'hoad. Dernanoz 'oan e ti Liza er gwel. Anavezout a rez Liza? Nann? Penaos 'ta? An hent evit mont d'ar vourk. Ne komprenan ket. Ne gomprenez ket. Ba, klask a ran an hent da adkavout an tiegezhioù, an dud. Ur pellgomzer zo ganit? Ne, ne gomzan ket brezhoneg. Komz a rez brezhoneg, paotr? Ne gomzan ket brezhoneg. Voilà, petra zo ganit-te? E kompren a rez ac'hanon bremañ? Klask a ran an hent. An hent da vont d'ar vourk. Ne gomzan ket brezhoneg. Mais fout a rez goap ouzhin. Kompren a rez ac'hanon bremañ diouzhtu là. Desket 'meus ar frazenn dre eñvor. Desket 'peus ar frazenn dre eñvor. Desket 'meus. Fout a rez goap ouzhin. E pelec'h 'maomp bremañ? Euh, ni, ni, ni zo e-kreiz ar park. Komz a rez brezhoneg neuze? Ya, desket 'meus ar frazenn-se ivez, dre eñvor. Desket 'peus ar frazenn dre eñvor, n'eo ket posupl. Putain. Fout a rez goap ouzhin. Ne komzan ket. Ne gomzez ket brezhoneg, mat, kompren em eus! Putain, toull-rer! Toull-rer, paotr! Toull-rer. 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 Kenaoueg. Penn-pich. Toull-rer.